Yɛlimaŋli ŋun di dabɔbili n-shiri baŋdi da shɛli din nɛma dara. N yuli shinii nim pam, amaa n zɔni ŋɔ ban shinii yila di ko. Dagbaŋ ŋɔ kpɛri kpɛritiba mooi nini pam zaŋ kpa bɛ tuma polo, ka nyɛ ŋun shinii nyɛ zaŋ kpili kpariŋ mi ku ku ti saha yaa. Shinii nim pam yina duɣu bara pam kaman chihili yili, buɣili hubal, ka ŋan nim di kpaŋmaŋ pina pam yɛrigi luɣili kam. Kpɛri mi zaa yila suɣulo m-bɔri buni flames nim sani na. Ni ŋum naa bela ŋubili ni. Dinzuɣu salinli din mali jiri ka bɛ mali tirim mina ŋɔ na yaha, ka boli li ba sabinli, black dog. Dabiɛm lan yiha ka bɛ mali gbiri karimbaan bani. Nachimba n-daa yiɣisina bɔri bomma ka nyɛ ma soya lee bi yoori tiri ba, ashee bɛ pilli ni ka muɣisigu maa zaa yina. Dagbamya ni mi ku zaŋ paɣa ti puya ka paɣa maa tom bi mi bia maa ba ka kuli niŋ alaala dɔɣi bia maa ka o yiŋ niŋ niŋ bia maa suna. Naawuni bia maa ti yɛn nyɛla shiiye. Amaa bipuɣimbila n-daa ti yi bɛ zuɣu n-sɔŋ yɛtɔɣili ka di lu bɛ palipali ni pam, domi di daa nyɛla nyamma soli yɛtɔɣa. Ti wum zɔmpaɣa ni ŋme kpaliŋga ka lee guhiri di bahigu. Bɔ ni ka yi bukaata maa yɛn mali shee yi chaŋ ti bo ba sabinli na? Doli mana ka ti yuli shini ŋɔ nyɛ din kam yɛn doli na. Black Door, ba sabinli, di yɛn zaŋ ni bi wahi pii Kona Garden. Naawuni zaŋ ti nyɛvili paagi August goli biɛri ayi dali, 2nd August 2025, tuhili ni kobisi ni kɔŋko 30 Ghana cedis ka daa yɛn yo ka kpɛna yuli shinii ŋɔ. Baansi daa n-tabi sɔŋ kaman K-Town DL n-ti pahi K-Town baansi maa zaa. Zinzam daa yɛn gbubi ʒii maa ka binshɛɣu kam chana. Boli namba ŋɔ ka deei tiɣisi maa, 053 28 666 93 n-ti pahi 0345 16 16 32. Black Door, ba sabinli, 2nd of August, kamina ka ti meet pii kona. Poverty make you suffering. Chop yourself when you get money. Oh yeah, oh yeah.